Arira tatou i tō tatou hoa ia Charles William ei Pirikitini ma runga te Charles e tēnā ora ke tātai i tō Charles i tō Charles are ia tau i tā rā i ma runga te whare te mana me tau tamata e tā tītau nei no te hupo whawha e te e tā mai hoa Charles e te whiwhi te ria me Nā roto ora to tāua reo o Tiharepa i tui oa tūono e nā tō hoa o mana, o mana pai e to tātou hoa e utane. Ai, o Tihare no wei tāna e tūono nei au. E tuo ia o Charles tuo tuo ia o Tihare. Nā, nā po pai te ria. E tāna tuo ia o Tihare, a reri mai o Māui. Ai tā. Te, te, Parapapu, nā oe e ara eira i te ie nei e, mō tamari, i tā tātou e, te rira e, i te whenua o Vanuatu i te ore Etiopia nō te ie mō te iti nei. Ua maere oe te rawa o tira, aore rā, aore rā o ti ena wā oe, e, na, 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 na taraha poe mō tātou i te mera tō oe, tō oe itu itu tā oe pero i, i te tātou paranoa e nā sāla are, e ara tai me te mea ai ti, ai, ai tira oe te huipa. Roe nā oe tuhipa, e ohi e pā te tātai, te whaatoro are, te parau ei, nā tātāra e mea, e rata i tā tātou motomori, he ara mono ria, Shalom. E, e, tera, tera, tera whaoti rā, e, tera pō tītou e hia mātou nā te, nā te piatoroa o te Jeunesse et Sport. Tītou mene rātou i a mātou, Tuma Peretiteni hoa tāti rā, e, no te ani me matou, na whea, na whea matou tra maha, maha, maha ahuru mirioni ta te whenua i what a, no te hare i mea i Vanuatu. I te matou ni ni e, e whaohipa tara, no te mea tara muni no otou. Tēnei, te wera tā mātou ho e parau nā roto mai te Conseil des Jeux, te whahepo ore mātou, nō te mea ua whawhawha orehia e tā tātou e māiti rā nō te COPF i te ima te meri nei. Uh, ua, ua, ua parau mai te rā, te rā director nō te Conseil des Jeux, te parau raona, e, nā te mou tāti rā e māiti, e re nā te hauwhenua. Nā te ta, mō tāti rā e māiti mai, hoe tātā, e aratai i rātou nō tara, tara hautira e pātitiwha. Tēnei, te wera ti te mō āperi tēnei piho e au, mō āperi te tēnei nā, e, e piri tā piho te peri tēnei o te e, tāti rā nā mua e nei. E, o rātou tīparau, me a mātou, nā ro mātou, nā sāra mātou e aratai. Mm -hmm. Nō te mea, ua, ua rawe ona tara ohipa uh, i te hautīra arahe no Patitiwha i mm, te whenua Taratoni. Mm. O i te ia ona, me nā whē whanhao pauro te mo ohipa. Uh, mini-jeu no ia tara, mm. uh, nā otro o Cecil Tiatia, te, te mero no te pia toroa a te whaaterehau no te spa. Ei, e ani pā tōna mona o nā mua, ia nā o tōno o parau tōno e oa. Ei, nā otro tra, tra piti ahuru māono peretiteni tarapoiria, nā o rātou, te whaotira mātou, nā sāra mātou e aratai. Mati, i o no ara uoti, haponohia tro i o. Whaotira. Ham, e, hamata atu e wau tā mea tā mātou uhipa, ma, ia mea Noela hoa raua loke no te mm. Piatoro a COPF, e o Bernard Costa no te mea ōna te, te e, hapawhawha e nāna, nāna i rawe te uhipa, no te omoa, nāna i omoa mai te, te mō uhipa, no te paro no te budget, no te mō, no te mō whaora i o, nāna e omoa. Ai te e, mea te papa e parorei, te, te mea te monopori te tēni, pene, ai te tāta, bo. Te rā, hamata atu e mātou te uhipa, e taraia te haere no ara tā mātou a ruru rā, pauro te mahana piti, ruru rā tā mātou uh, i TGSPF, No te whanau me te, te imo parau. Te ora, ua papua e te reho a tatou. E, no te mea te, tēnei rā, uh, uh, To to e parau oti, ai te hui wā mai ni he oti, oti official, official, poro e tatou oti me papu te rio. Ai te hui te mit pe official, ore ai te official, wani pe tra piti ahuru maono mea pretiteni i au, e rawe te e hupa, e rawe hoa i au. E. E te mana hope a porohia mai e, e hoa sal, ai tā, e re nā oe whaahu, wotia, A, a whahare tu, woti ia te hupa, i te ia tātai nen he paro mai i au e ai tō rewe tā o hupa. Mi, i au tāu whāna hora mi tera. Paro na he o e sāra, a rawe o e tara, e rawe o. E mahana hope a paro e woti na e kātō e tara mea, tara, tara, tara mea, tara, tara, tara i, i mea, mona mona i tini e hora e woti pauro, hana me ti te tātai tapu, ai te whiwhi te ria. A motu. A motu. Te mea, te mea tāu, tāu e, e hepo hepo noa nei, te mau maona. Nā rātou e whahare. No te whahare ra e a ratou i o. Tera no tau wha. Tēnei, ua papu e ake tei o mahana. E. E te tau e waho. Uh, te, te o mahana, tēnei, ta, uh, te whiwhi noa ra, no, no tue popo we, tue ra popo, e hamata e ratou te piti no Titema. Ah, no Titema, ah. Te opani ra, e ta, te tatara, matara ra, e te maha no Titema. Tēnei, e tia ia e whahare i a rātou, nā mua, nō te mea e piti hope tō mā rātou i tua e popo. Hoa e rātou i tenis, tairi rā popo. E piti pē hoto mai nō rātou. Te mea tairi rā popo rā, e te mea moni rē maha nō tite mai e rātou hamata. Tua rā popo rā e te piti, te mahana maha nā mua. Tēnei, te rea, tarai e tā mātou. Te whaawharo reo tō. Te, te whaawharo. Ahani pa i ai ti, ai ti rawe he tā whanahora, a whea e rawe e tā whanahora tō, tō mau mea, ti te ti manu rewa. Yeah. Oi te tātou, hare noa atu, piri noa atu tātou te mea te otia, te otia no te mea no te, ai te, ai te palas wahau, i te yeah. o waru ti tau ia. Yeah. No ti e te mene ua papu e whia rahi a, mau, e, e, e whia rahi a maona e tape he mai, a, e, pe, pe no te whaita atino e whia. Te ra popo, pai ra popo, e taura a poro, taura a popo roto e te ua, ua papu te rira? E, ua, ua, ua papu te e mahana, e, hoe no mea e, e tumu e toera, e, no te mea, e, tapura fofo a, a te OPF i whaatae atu i te hau whenua, toru ohuru mā o mirioni. Mm. E, whaoti rā mai te hau whenua, maha ahuru mirioni. E piti mirioni hau ti tuhia. Tēnei, wā porau rā te mea te hau whenua, i pe we wāni me o tō toru ohuru mā o mirioni e wā horoa mātou ka, maha ahuru mirioni, e te e māne, mātou e nene hare whautu. Mm. Tēnei, roto te mō tītorotoro rā te mōmahana, nō te peo nō te manurewa, nō te peo nō te tōtō nō te mea, nō te mea, nō te mea, mea, mea rei te hāmaua rā, na, i, i titi, ai ti, ai ti tāpurahia. Ah. E tāpura rā hea wahare roa pae ahuru mā o mirioni. Wa hauroa. Wa hauroa. Yeah. Tēnei, e hoe noa rā wea, e tāpū hoa ia roto, te tai e tā mātou ruru a mana tō rura, mana pitira, wāni mātou e, te mou e, tāti rā, e, no te i hare rā, e, e whahare, e pouro tara mō māona, e nenhe e roa me te mō mea mō whitia. Whitia, ah, whitia auro. Ah, e, whitia auro, whitia moni, ore, ah, ore veo. Ai te whiwhi te ria. E, ua tu atu te mana o te mō pirikitini? E, ua tu atu, ah. ua tu, ua tu atu mani, e imi rātou te rawea, me tue rā popo, ua poro rātou. E, e mi te peue, e, nā roho a mātou a whai te tātoa rā, me tarara, E ofo e matou te mo whea i, i ta uto i mano i te i te hare mi te pe mea no te mea toru oru maho e ratou mi te pe hare matou e ani matou i a ratou hare me piti oru maho au e tara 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 hau e, na ratou e amo na ratou i e amo na ratou ai te whiwhi te ria Te pai o te tuara popo e hi ora anō tara. E, tēnei, wo prot o ti te mo rata ati rā, mi te peu e, e marae a utou te mo uh, Mo maona hautu te mea ta ta te ta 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 tatou e nene o fou, eh, na auto e amo topo ia, ai te whiwhi te ria e nene e whaahare. Tene, mahana toru, no te mea piti ohuru ma, te, te piti ohuru ma na no atopa, e opani ei te whaora a ta tatou a maona i mea i te Conseil des Jeux. E meri tātou tra, tra o, te o, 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 te, e te o ahau, e te o no te mea. E, i, i, no atu e, e mea mea patapata o e tango e patapata, e te o ahau, fact. Ah, e nene o e, e tauiri i te mea te, te o mahana, e te whānau rā, e mea. E, Piti ahuru no atu pa, me te mea ai ti, o ti. Ai ti o ti. Ai ti e tātou te ahau. E, te ria te mea, te tei atu o Charles. Nā o tauturu mai te mea, Te roto o tō, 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 nā tō mua rō i au, e utu au i au, e, e, te, te, pa, parau no te mea, no te, te whia moto, te whia whahoropopo, rugby, e, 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 te, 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 te tawhiwhi nei, e, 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 no, no te, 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 e te mea, e, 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 tra, whāture rā tōna, e, he oe, a maramara mai, a o tāro mai oe, ha? E, no te ria parau, uh, mi te peo rawe o tāu tāpo o uh, Pereteni o te tātira, E. E whiwhi o te mahana. A whiwhi o. No te mea, e maona pa i tere whiwhi ira. A. E re tātira, e maona. Mi te peura, e rawe hoa o te uti ara a uh, chef de mission, e hare o ne ture. A. Mea wa uh, i e oto ne ture? E, mi te peo, no te mea, te ture a te Conseil des Jeux, uh, whāri i ona, tara mo tātira, e mero ratou roto te mau tātira no te ao tātoa nei. Ah. E ture tara. A te ato rato i haperoa. Ai tā, ai. Tera, tera hoa whāna hora. Piti, nā, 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 nā tātira e maha, ai tera toi hapea. Ah. No te mea, e, nā, nā tātira e maha, te hapera ratou ne ki ture. Ah. No te mea, tat conseil des jeux, me ro oe roto tātira no te ao tātou nei. Ture hauwhenua, te mau tātira, te wera tā ratou delegation service public. Nā te hauwhenua ia te ria. Nā te hauwhenua te ria. Mm. E nō te mea, nā te hauwhenua e ofoura te mau maona hare i o, hapao i e wau te ture a Tahiti nā mua. Mm. Te hauwhenua ia. Mm. Te hauwhenua. Eh. Mi te pē hapari mei e te hauwhenua, ai tai whoawhe e ratou. E poro i tēnei ne, Nō te mea, tātira, te, te ture a te jeu, o, mea, Conseil des jeux. Conseil des jeux, e, ai te ratou me rō roto i te mō tātira anō te ao tātou nei, tae e tā, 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 tā Hiata mā, tā, tā, tā Apollo mā, e, e, e tautoko rā nō te roa mei te rā, te rā, te rā, Profatia? e, prof, ia, profatia, affilie, Ah, ah. me rō e ratou nō te mō tātira anō te ao tātou nei. Nene e ratou e ani? Ae, e tia rā tō, tō rātou, nā tō e, a, mi tā, mi tā, mi tā te mono, e, pa, e prorehe a te e, moto uh, i promei a ma, ma, a, te wera tā mātou e, tīneo mātou te parau e no te e, whaora, nā tō, ai tuhi nā rō e tīneo mātou te parau. Nā aro mātou te rā parau, nā rato mai, Hāpapura. Hāpapura, nā rato me Federation Internationale e mero o tau. Ai te taraparau i te, i a oto ino ino, i te o nenhe e whaao i a oto rutu te mo. Te mea rutu te, no te mea, no atu e whaao o au, e tātarahi ana ratou i o. No te mea, o i te ratou, tara, ai ti, ai, e red mero no. Ai ti e whaao i nei, tēnā i o e tātarahi o au. E tātarahi I ti o e au. hamoto hui au. I ta. I ti e whahauti au, te mea rugby, i ti e whahauti au. I te whahauti au. Ah, me te taro to te maki ture, a? Uia, no te mea, no ria, no ria, no ria tera mo pereti teni e, i ani i au e rau e tera toroa, no te mea, me i te pe o te mea. Te ture, te ture, Whanara, hare hoa o ni ki ture. Te ture a te mea Conseil des Jeux, E. e te ture a te, a, a tō teiti nei. A mitiria. Hoe huru whanora no tra no tra mo pa no te hoe ra a tiria mi aura me a e ri. A Charles. Trape e mo, trape i ra pai aua pai tō tātou whenua. Hoe ahuru? A, i a, i au tō rā pai tō tātou whenua rā, e re te upa nā. Yeah. I au, e, i a, me re roa tā ui pai ne no tā hapo atu tō rātou, Mm -mm. tō rātou parau. Me, me tera ture no te Conseil des Jeux, hoe ahuru no tātou ara. Ah, hoe ahuru no te tātou ara. A, e, e, a taratoni mā, taratoni mā. E league rātou. Yeah. I te rātou nei whaoro te Federation International, me te wera rata tā rātou mea mō, mō tā rātou a ligi o, wo whaao, wo, wo whaao e rātou te, te mō e, e, tātira no o te ania nei. Ah. Nō te mea, mero nā ue roto te mea roto te, te mō Federation no o te ania nei, ko e, e, e tāmura pe tō rātou e te, me tātira no, no te ao tātou nei. Me, me te peu, ai tō e mātou pouro o tērā mō whānau rā, e, te, e, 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 e pāre mō roa, e pāre mō roa. Te aura, a, no te te mene, uh, te toe o te mō whānau rā tuaro, ua matara trano ia te pae no te motora a, e te pae, pro tātou e no te whahoro rā, popo trano e piti te rā, vevei noa rā te te me? Trano e piti. Ah. Me i au te hāpapū roa, e? e hāpao nā mua te ture a te hau whenua. Mm. Nō te mea tera māuru mirioni nā te hau whenua pe horo ara. Me tēnei. Mm. Noa tū parau me titei e ana mato hoa o whau. Nā atoro e ret parau nō te parau nō te o whau. E mana ai o tō aure reita. Nō te mea, te, nā roto o hāpāpū, te ture, uh, tera i o au Tahiti. Eh. O e tu whatu tera o au Tahiti. Mm. Tātira, ore te hau whenua. Nā te hauwhenua e parau, e nenhe o e emo tarai o a Tahiti, nō te are poroi i rapa, te parau nō Tahiti. E mo tara o, o, o Tahiti. E, e ere nā, nā te hoe tāti rā, nā Salvilia, nā mea, nā mea, ai tā. Ai tā. Uh, nā te hauwhenua horoa parau whatia. A mitirira. Uh, mm. Tarai e te mea te whaotira a ture nō te parau nō tara, tara federation tātōzie. I tō, i au, i tō ne ne pro no pro ne te uamita me ua, ua topa pa i te whaotira a ture. E i tōna ne ne rawe ahau tai ua teiti, i unei teiti ne aore rei te ara. Tā te whiwhi. No tia te mene, tera, tera pa e hei a toe au te mauha atu aro, ti roto i rato i te whaingine rā, a, me te atu te mene hare ro te au ati te mā, te wetu ara te te mō pia hito tato e rewa atu atu, Charles, i roto i te, aro te roto i te whaingine rā. Ai a Pauro, te mhana, te mhana te ite ra tatou. Mhana ma te were ho e ho e ho e hauti ta arhei ta te mea judo. Oceania pa ore a te e para me tene Pauro ta ratou mo pra champion, ta pra aito e e e tahuto ratou, tara tomo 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 whea e hare e hare i i Vanuatu. Me papo mai te. Te te hipa ta dirolo e rawe nei, a me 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 kono ai te ai te e hi o a o me ai ta ai ta ai ta na aro e rewa sa champion me o iao e ona tata mata mo o ti pro na ona iau e awhe o tara mo whea e nenhe e roa te me te te whitia. Whitia, hare mo tō tātou ro. Hona hoa ki te me te te tuera. No te te mene tiroto i te whaini ra mitiri ari ia Charles. Tito, e re ti roto te whainini ra, woti te mei e whainini ra, te hare ra wha ohupara. A, te wha ohupara. No te mea, whainini, e tara ia, a, na whea tātou i o, na whea tātou i o, na, woti te ria. A, woti, woti. A, wonu ui ai mua, te, te, te nene ra. Te, te nene ra, te mana, te, te hi ora mātou, e, E hia tata e rewa, e hia tata rewa, no te mea e maha, tini o mātou te numera ani ni tra maha oru milioni. Ai, o i te rau o tō tātou, tō tātou peretiteni, mi te pe hare ona maha oru mā pā milioni. E wai te o e whāri me ona. E whāri ona, e. E, e, o, e, no te mea e, e tata tuaro tō wai te rā. Ai, o i te o, e, enfin, mi te pe o e aitara, aita hoa ia, no te mea, Toru ohuru mā o milioni ti, ti ani hia. Hia. Ti, ta, ti ani hia. Ti ani hia. E maha ohuru milioni ti horo o hia. Ani be wo, wo, wa, wa, wa whainine me te hia tara tapura, tapura hamau ara i te omo aro ara. A, wo, wo tā pai nei maha ohuru mā pā milioni? Mm. No te te mene, o ti te mo, ti te ti manuri wa tapa pa hia ara ti roto i te whainine ra. Ai tā ti roto, e piti no, ai te, ai, e piti no hope tō mā wo te amatara a te upa. Tēnei, hoe, hoe, hoe tāpura, hupa ti rawehia nā, nā Bernard Costa, nā roto tū ti te mea... Uh, uh, te te manurewa? Te te manurewa. A, toru ohuru mahi tu milioni. Ai. No ti te ti manurewa. Ai, ai, te, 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 te hotera poro. Ai, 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 atu e te ria, te muni tāmā pe i me wanu atu. Ai te roto atu ra. Ia, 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 ia. E ma, e tēnei, tara toru ohuru mahi tu milioni, no ti te ti manurewa no, e, e tara maha oru milioni te horohia me, nā whea? I te are. Te aura, a, e, e, e miu whahua atu mau rawea, whainene me te roto i te ratere toto. E whea rahi rā maona te, te tārenahia i a rewa? Uh, te tātou ara i rewa, uh, tīnihi o te parau e pitihanere ohuru mā toru. Uh, mea whai tō rahi tō ia. Tā tiro tō kore tō arata i pōro tō tāta whainene pōro. Pra, pra, te mea, pra, tāta whainene, periteni, e te wera ti te mō pra tāti rā, Nō te mea wānihi e rātou a whai tō mai tā rātou mō pra arbit. Ah. E, pra rewhiri we. Eh. E, ti roto o rātou tara. Ah, ti Nō te mea, ti te ti manu rewa nā tātou o whon, pra rewhiri, eh. Eh. E, mano tini hea rātou parau e piti ahuru wā rātou. Mm. E, tēnei, tāna ra rātou i o, a, nā, nā, nā Vanuatu i a rātou e, e, mea, e, e hāpao, te parau nō te taoto rā, te tam a rā, ai te tātou hauria. Ah. Nō te titeti manu rewa rā, nā tātou ia e oho nō rātou. Mi tiri hoa te whanhora i roto i te rama huru te remi te rā, ore rā, te toturu mai rā Vanuatu, ore rā whanhora ana tara whenua me minahi ti whanhora. Ai te ia, pouru o tirineo i tu o te hau whenua. Pouru, pouru o mbra hau whenua mi tā, ai te tauturu rā nā rātou me a mea, o ia, te imi rā rātou te mo hotera, ha mamari i mbra hotera, e, no te tamara, te, te, te wele ti te mo mbra, E mea, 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 san, mea Taromona, hana atu i me i te mata iti piti au, piti tau tini piti au mātoru, e, ai te tāmuni rā no te maa, tā rātou i parau. Tēnei, ai te, e, ai te ni ni taua me nā whea e muri ho aru e. Te, i hiona hei atu te wera hoa tara i tui tō roto i a oe Charles, whaoro mai rā tō te te huru, tō te te huru, e matau mai te oe te mō whanau rā, whāture rā hiwa rā, E ani ai ta, a mona o o paremaro pa te pa. E a te te mona ori ai sal. Ai ta, ui to e, e onu ohoro mai iwa matai ti tau. Ai, te mau auri tauranga he mene ki tua, te mana wo me euro wo wo me euro ki tua no te no te te, te mora. No te no ia no te pati a tua, ai e ropa wa a e, e puta ri a wa. Ai ta. Ti roto ta whaoro mai. Te whaoro mai, te whaaturara tata, e, tata tona huru, te wera hoa tēmei e pāpāho. E pāpāhoa, e miripeu e tite mo te, te mea te ihari i te reo, e whari me te tapo no te tatarahapa. Te rara, e te, te wera ho, tātaho tātou. Tātaho tātou, te wera ho e te mei, i te hoa nene whaoro mo e wahau, e te rara, te tamata hara i whaoro mo e noa. Tā, tā tu huru. Ei tā, te, te o nei au e noa tu e, a taira taua wharere whahue, o te rawa huru tō sharala, te rawa pai huru e, i e tere tere nā tātou a, te mo wahi atu a hoa rawa a hana atu a pinichu. Ua rawe ana mātou tu atra i Vanuatu o te tau o Napo, te mohe au, a. Nā, nā, nā pōpa i arata i te rā minichu e te tāre au. E, hoa huru whanhora a, mo whanhora au i patoa, I poro i rā tā oe te mō Pirikitini e toa tamaru hi umai te e mō whanhora a toa whainini mai tā outou mō mā maona te huru a te tiri a tā oe poro i rā shar a. E, nā mua, nā rohe me ni tā poro tōna pō. Oi te oe, e piti tata ti enene o parau e nā, nā arata e piti tara nō. Nā pō e oe toa mama atua. A, a, a. Nō te mea, warawe pe o nā mue a rāua. E hio nā ue turu nā pō, noa atu te pātia te han atua, te han atua, tā noa turu. Hare noa ona tāna hare rā. E toa mama atua, hoe a huru. Hoe a huru. Te maru, Noria, hea hea, maru. Noria, e tīpo te mei, e, e hamatana e ue tiriri, e, ia, e hamano no o i a rāua. Noria, e, Ho en a Napoleon Spitz, ho en a Edouard Mamatua. Hei te, i au e tātahi me tāmata e me Naomi Aratu, hei te, i te hare, te hare. Tēnei, te porou ni te mea tā tātou mō Āpereti tēnei, e, whai te tō mai, whai te tō mai. E ere e mi te mātāmua rā, e nenhe, e, te wera, e, whakataro hanere mirioni rā, tara, maha ahuru mirioni e tā tātou te emahana. E, nā tātou whai te tō, Nō te whārau ai noa ra tā tātou mō Maona, e tara tāpura moni ti whānau hei mai. Tiria, tiria te tomite nō te aratai rā, nā ratou ti a Bernard Costa, i a Noela. O tau, o tau tara ki tomite whatere, sa? E, mātou pa e maha, nō te mea, whaoti rā tātou pura apreti teni, nō te mea, o mua hea te uhupa nā, nā Bernard, nā Bernard, nā Noela, e nā, nā Loke. Roto pe te mea COPF. Mm. Tēnei, o Brod pe mea, ok, o Charles te mea chef de mission, me, e, nā tātai toru, o Bernard, o Loke, o Noela, tauri, no te rawe no te mea te uhipa, no te mea, nā rātou i o mua mai te uhipa. Mm. Tara, tara i e te, e, te tomite e nene pro. A, te o whenua no e tāna, tāna harera, e TCSPF, no te mea, no te mea, te emhana, te whiwhi, No te ofoura pouru o te emo Abrahama uara. I te nene horo aha, horo aro te hawai. Ai te se ope au ahau. Ai te mea, te, mea, te, mea, Teiti Nui Pacific Games. Ai, ai te au ahau. Tēnei o whaoti te o whenua, horo ona nā rato te mea ECSPF. E nā ECSPF, wahare o mea o Jasmine e te, e te mea Trésorier PR, whānaonao menaria, nā whea ratou, no te ofoura pouru o te emo Abrahama. Nā rato pouru o te mo ohipa, E, nā ratou tu DCSPF, nā ratou i ofo. A me te rea. E. Nā o Charla, te wera ki te me nohanoha mai tēnā, pāpū mai tēnā, hui waha mai oe. E ne, ne nehe ane te temo tino tō ape mea oe te mo te memna hareri maru no tātou. Te o arawa no te mea, mea au toa e whārohi e paru api ia, mm. e te pāpū rā parau, e hea e patahano, tara, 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 me pāpū tara tā e paru rā, te o ara, e te wahai me te i e tā tātou rā tio tau e whamia toa e patahano, ai, mea, pate, pate. E atua e patepate noa ai ta, ta te papura tra, nā oe hoa whaoti ara, tā ui e tā poru rea au e hurupiri nei atu tātou, hurupiri nei atu, hare whaha mei te temo tino toa, a ua papu te mea pouru a fof a tarahira a te mea, a ripa i o toru atu ai. Te ria rā, nā mātou i o toi tītau. Nā. Tra hoa e kawhe rā te pes pres nā wera. I te ia ne ne hara me une, musa hara i o, ane, ane te pro te pro hia i o mai me ero te pro pro i o ne une. Ta, hoa a pro, ti uri tiri a poro. O te roa. Pro he kawhe rā te pres. O te roa. Maru mai te shar te tapapara mai tā tātou whanora. Ai te whiwhi. Taui FM.